Hello guys and welcome back to my channel. I'm so excited for this video. It's a product اللي بغيت نجربه هذيك دار من عامين ولا هذه عامين باش كان يلا خرج ولكن عمري ما زعمت اي سيتيرا اي دو كو دابا بيك حنا باقيين كونفيني وهذه اخر سيمانه اوفيسيال ديال الكونفينمون الى بغيتو قبل ما نرجعوا للخدمه وديك الشيء جو قررت انني غنجربو هو كان خطبته غدا دونك غدا كنت حتى غنصوركم لا فيديو مي غيوصل اليوم دونك غنحاول نعمل المونتاج وكلشي اليوم اي جو فو لا بوست اجوردي دونك اليوم غنعملو لاش ليفت ات هوم غنعملو ان ريهوسمون دو سيل ا لا ميزون اي دوكو جي اشتي هاد لو كيت دونك ان فيت يفو سافوار كو هاد لا فيديو اي سبونسوريزي بار ما كارت بلو دونك انا اللي شرت راسي هادشي ما صيفطو لي حتى واحد حتى حاجه. Et du coup, هذا is the upgraded kit. هذا هو the upgraded kit. كيف ما كتشوفوا هو باقي في الميكات ديالو باقي ما فتحتوش ومن لوري فيه دي انستركسيون و لي زانغريديون. دوكو جمعت شعري وهو ها انا جيت غنفتحوه انصومبل حيت باقي ما فتحتوش غنحاول نفتحوه بلا ما نهرس شي دفر. A few moments later. Thousand years later. Ouh. Oui, mais il est super bien emballé, même si c'est juste du plastique. Et j'ai remarqué qu'il y avait la date d'expiration et je pense la date de fabrication. Alors de manière que je fasse tout ça, it slides. Donc voilà. Ah non, je n'ai rien. Blend extra. Non, non, non. C'était care. On a le petit kit comme ça. Je le trouve trop chaud. Alors, je n'ai qu'une main. Alors, il y a qu'une lash tool lift. Ah, les petits trucs. I really think those are so cute. طيحت من هكذا. من طيحت بزاف. كاين وحدين. Alors, je ne sais pas واش هما هكذا ولا تهرسوا. Mais كاين وحدين بحال هكذا. كاين وحدين بحال هذا بحال المشيطات اللي كنستعملو بوغ لي باش مشطوحش بنزين. سو هير عندنا 5 pads ليفت pads. جو بونس هما هادوك اللعيبات اللي غنلصقو هنايا. معرفتش اش كيعملو هاد الكرتون هيدا صعيب. الوغ كون شفت شحال هادي كو هادو ذير يوسليس وما كيلصقوش. كلين تول باش نزولو لي ريزيدو ولكن جو سي با. هادو سي بحال لي بتيت بروس. ليتاب 1 2 3 4 اي لا كول. كاميرا انا جي ديجا في ان بتي تيست افيك هاد لوي دونك دابا غنحاول نعمل هذا سور لا كاميرا جوستمون جي تيستي بور فوار ان فيت واش زعما واش جالي رياجير اون كلوز اب. دونك غنستعمل هذا في الاول لو كلينزر جوست بور نيتوايي مي سيل سني مرايا ساشون كو انا جي نيتوايي باسكو سي فو فوايي في لو ديبي دو لا فيديو كنت دايره ان ماكياج مي كان ميم اون سي جامي كيبقاو كاينين لي ريدول وداك الشيء. شوف هكذاك باقي فيه دي تريك دونك alors واحد ليتاب ما كايناش اي لون با فورسيمون دي مي موا جو في لو فير جو في يوتيليزي هادا ان لاش كيرلر باش نركوربي مي سيل دونك جو في يوتيليزي سي سا فايت بلو فاسيل باش نجمعوهم الا كانوا ركوربي. شوف بحال هكدا اي دوكو سي بارفي. دابا غنستعمل هاد لاش كلو اللي عطاوني هما ou on va avec le petit truc pardon déjà j'ai tout à l'heure ma crayon genre je l'ai nettoyé pour le réutiliser pour voir en fait si on peut le réutiliser ou... j'avais vu les vidéos les gens qui disaient que maquille sache bien en vrai il se décolle un peu mais je ne pas le voir mon bras il sache bien mais c'est pas big. On va réutiliser the lash glue. Alors on a les petites brosses pour le hado. Donc hado on peut les utiliser pour les coller. Moi je vais utiliser hado les crasses pour coller. Mais ma qui brûle chez le froid c'est un truc de ouf.
Alors, ma roche, je vais te dire que le sco bide la paupière. Mais quand j'utilise mes mains, ça colle bien. Donc, n'hésitez pas à utiliser vos mains pour ça. Je suis sauf le char, ils se sont décollés. Donc, on dirait la glue pour les coller. Et j'utilise ça de l'écran. Donc, on s'aime le had. Voilà. Et fihom kollhom had le film protecteur. Donc, on va le had le film protecteur. Et on dirt fost menno. Et d'abord, on va l'appliquer sur ka had had les. Éviter bien sûr la partie had. Le tahat li ghaykoun en relation avec les yeux. Oui, la corruption n'était pas à ça parce que c'est pas grave. Voilà. D'abord, on s'amène du papier sulfurisé ou la film alimentaire, alors je sais pas comment on l'appelle. Ah ouais. On va le mettre sur les yeux et on va attendre 8 à 10 minutes. Donc, غنزول هذا نستعمل هذا وغنستعملو بهذا نفس الطريقه ديال القبيله فيه حتى هو هاد اللعيبه كنزولو هاد اللعيبه ومن بعد وي ديب انسايد يعني كن بحال غنغمصوه انسايد وغنعاودو نعملو نفس الطريقه دابا هذا غنخليوه بحال قبيله 8 10 دقائق وديك الساعه 10 دقائق دونك دابا غنرجعو هذا اللي هو the cleanser غنستعملو فحال هذا غنزولو هذا باش انا ما عنديش مرايه نتوما من الاحسن تعملوها نتوما قدام مرايه تنزول شعري و on va nettoyer دونك هادي غنزولوها et hadi تقدروا تعاودوا تغسلوها وتستعملوها وانا نورمالمون كيقول لك استعمل هذا ديال لا فينيسيون اللي هو فو مونتري اللي هو هذا انا كنستعمل الويل ديالي دونك اجي زيت فيه الزيت ديالي تو سامبلومون de la caméra. Moi, je suis globalement satisfaite du résultat. J'aime beaucoup en vrai. C'est très joli et c'est très naturel. Peut-être il a mis un rehaussement avec coloration plus intense, mais pour un premier essai, alors que je ne suis pas une professionnelle, c'est vraiment pas mal. Donc c'est vraiment donné, alors qu'il me semble une séance de rehaussement and la personne spécialisée, ça coûte une trentaine jusqu'à une cinquantaine d'euros. En tout cas, en France. Donc, moi, globalement, je suis super satisfaite. Et en fait, ça donne un effet bonne mine, en vrai. Donc, c'est ça qu'il a un mascara recourbant et trucs, Ribeno encore plus intense. Ça n'a pas de la vidéo. J'espère que celle-ci vous aura plu. J'espère que vous avez vu le temps ou que vous des choses. Peut-être que vous avez vu des choses. Raskom, fait le confinement, les gars, ma bright cell. Je vous souhaite un bon week-end et je vous fais de gros bisous.